Señor. Adora al Señor a noche, aleluya. Cristo vive. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendiga mi hermana. God zegen mijn broeders en zusters. Dios le bendiga a mis hermanos. Wie leeft? ¿Quién vive? En aan zijn naam. Y a su nombre. Laten we onze Bijbel openen vanavond in Efesiërs hoofdstuk 1. Abrimos nuestras Biblias en Efesios capítulo 1. Vanavond gaan we iets anders doen. Esta noche vamos a hacer algo diferente. We gaan het op een andere manier doen. Vamos a hacerlo en una otra forma. We gaan breken met de routine vanavond. Vamos a romper con la rutina en esta noche. We hebben ook personen die naar ons luisteren. Amen. Tenemos personas que nos oyen Helemaal daar in Nederland. hasta allá en Holanda Ook in Suriname. y en Surinam. Dus vanavond gaan we preken in het Nederlands. Pues en esta noche vamos a predicar en el holandés. Hoeveel kunnen amen zeggen? ¿Cuántos pueden decir amén? Voor velen die hier zijn, Para aquellos que están aquí, voor velen, para muchos que están aquí, misschien als ik een fout maak in het Nederlands, si yo hago un fallo en el holandés, ustedes no saben. weten jullie het niet. Y los que sí saben, En degenen die het wel weten, degenen die wel weten, aquellos que sí lo saben, zijn hier niet aanwezig. Halleluja. no están aquí. Amen, broeders en zusters. Amén, hermanos. We hebben ook mensen die naar ons luisteren Tenemos personas que nos oyen en ze spreken het Nederlands. y hablan holandés. Dus vanavond ga ik mijn best doen Pues en esta noche voy a hacer mi esfuerzo om het woord van God te brengen in het Nederlands. para traer la palabra de Dios en el holandés. Open onze Bijbel in Efesiërs hoofdstuk 1, Abrimos nuestras Biblias en Efesios capítulo 1, vers 13 versículo 13 en vers 14. y versículo 14. We lezen het woord van God in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Leemos la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. In hem zijt ook gij, En él también vosotros, nadat gij het woord der waarheid, het evangelie uwer behoudenis hebt gehoord, habiendo oído la palabra de verdad, el evangelio de vuestra salvación, in hem zijt gij, toen gij gelovig werd, habiendo creído en él, ook verzegeld met de Heilige Geest der belofte, fuiste sellados con el Espíritu Santo de la promesa, die een onderpand is van onze erfenis, que es las aras de nuestra herencia, tot verlossing van het volk dat hij zich verworven heeft, hasta la redención de la posesión adquirida, tot lof zijner heerlijkheid. para alabanza de su gloria. Laten we bidden. Oremos. Mijn zuster Aida kan deze gebed opheffen in het Spaans. Padre Santo, Dios de gloria, venimos ante tu presencia, Señor, dándote gloria, dándote honra, dándote la alabanza, dándote gracias, Señor, por esta oportunidad que tú nos concedes, Padre, de traer tu palabra, Señor, en el holandés. Danos de tu gracia, danos de tu unción, ayúdanos, abra nuestro entendimiento, háblanos, habla nuestras vidas, Señor, aumenta fe, Dios mío. Aquellos que nos oyen por internet, háblalos, Padre, que esta palabra pueda entrar en los hogares, Dios mío, que esta palabra pueda romper cadenas, que esta palabra pueda libertar, que esta palabra pueda llenar, que esta palabra pueda enriquecer nuestras vidas, Señor, para la gloria de tu nombre, Dios mío, y te damos toda la gloria y toda la honra solamente a ti, Padre, en el nombre de Jesús. Gracias, Señor. Amén. Mijn broers en zusters kunnen plaatsnemen. Mis hermanos se pueden sentar. Maar blijf de Heer prijzen vanavond. Pero sigan alabando al Señor en esta noche. Want Hij is in deze plaats. Porque Él está aquí en este lugar. Hij is hier om ons te zegenen. Él está aquí para bendecirnos. Hij is hier om te bevrijden. Él está aquí para libertar. Hij is hier om te redden. Él está aquí para salvar. Hij is hier om ons te zalven. Él está aquí para ungirnos. Hij is hier om ons te vullen met zijn Heilige Él Geest. está aquí para llenarnos con su Want Espíritu wij Santo. dienen een levende God. Porque nosotros servimos a un Dios vivo. Hoeveel kunnen hem prijzen? ¿Cuántos pueden alabarle? Hoeveel kunnen hem loven? ¿Cuántos pueden adorarle? Jezus is hier vanavond in Jesús deze está plaats. aquí en esta noche. Aan zijn naam alle eer en glorie. A su nombre sea toda la honra y toda la gloria. Ik heb deze korte boodschap vanavond getiteld: Yo he titulado este corto pensamiento en esta noche, het bewijs dat je gered bent. la prueba que tú eres salvo. Het bewijs en zekerheid
La prueba y la seguridad van uw redding. de tu salvación. Hoe weet je dat je gered bent? ¿Cómo sabes que eres salvo? Ben je zeker van je redding? ¿Estás seguro de tu salvación? Ben je gered? ¿Eres salvo? Hoe weet je dat? ¿Cómo puedes saberlo? Als Jezus nu komt, Si Jesús viene ahora. ben je klaar voor een ontmoeting met hem? ¿Estás listo para un encuentro con Él? Prijs de naam van de Heer. Sea glorificado el nombre del Hij Señor. Él vive. Wij hier in Antillen zijn gezegend mensen. Nosotros aquí en las Antillas somos bendecidos. Want we kunnen een beetje Spaans spreken. Porque podemos hablar un poquito de español. We kunnen een beetje Engels spreken. Podemos hablar un poquito de inglés. We spreken vloeiend papiaments. Hablamos papiamento con fluidez. En ook een beetje Nederlands. Y un poquito Halleluja. de holandés. Het woord van God moet iedereen bereiken. La palabra de Dios tiene que alcanzar a todos. En als ik daardoor mijn tong een paar keer moet bijten om het woord van God te prediken, ik zal dat doen. Y si tengo que morder mi lengua unas cuantas veces para predicar la palabra de Dios, lo haré. Maar de vraag is vanavond, Pero la pregunta es en esta noche, hoe weet je dat je gered bent? ¿cómo sabes que eres salvo? Waarom denk je dat je gered bent? Porque tú crees que eres salvo. Aan zijn naam alle eer en glorie. A su nombre toda la honra y toda la gloria. Het woord van God zegt in Efesiërs 1 vers 13. La palabra de Dios dice en Efesios 1:13, In hem zijt gij, en él también vosotros, nadat gij het woord der waarheid, después de haber oído la palabra de Dios, het evangelie uw behoudenis, el evangelio de vuestra salvación, hebt gehoord. han oído, Amén. han escuchado. Nadat gij Después que ustedes het woord hebt gehoord. han escuchado la palabra. Het geloof komt door het horen van het woord van God. La fe viene por el oír de la palabra de Dios. Daarom zegt hij hier, Por eso él dice aquí, nadat gij het woord der waarheid, después que ustedes han escuchado la palabra de verdad, het evangelie, el evangelio, het evangelie dat u kan redden, el evangelio que te puede salvar, dat u kan behouden. que te puede preservar. Nadat gij dat hebt gehoord, Después que tú lo has escuchado, in hem zijt gij, en él tú eres, toen gij gelovig werd, cuando creísteis, toen gij tot bekering bent gekomen. cuando te arrepentisteis, Amen, broers en zusters. Toen gij tot bekering bent gekomen. cuando te convertistes, Amen. Werd gij verzegeld fuisteis sellados met de Heilige Geest. con el Espíritu Santo. Werd gij verzegeld Fuisteis sellados met de Heilige Geest. con el Espíritu Santo. Velen kunnen hem prijzen. ¿Cuántos pueden adorarle? Als je gered bent, Si eres salvo, ben jij verzegeld met de Heilige Geest. eres sellado con el Espíritu Santo. Dat is het bewijs dat u gered bent. Es la prueba que tú eres salvo. De Heilige Geest der belofte. El Espíritu Santo de la promesa. En kijk wat hij hier zegt. Y mira lo que dice aquí. Zo, wanneer iemand tot bekering komt, Cuando alguien viene a la conversión, al arrepentimiento, je hoort het woord van God. tú escuchas la palabra de Dios. Het woord raakt je. La palabra te toca En je hebt berouw van je leven. y sientes arrepentimiento por tu vida En je komt tot bekering. y te conviertes. Het woord van God zegt La palabra de Dios dice dat op dat moment de Heilige Geest komt in uw leven. que en ese momento el Espíritu Santo viene a vivir en tu vida. Uw lichaam wordt de tempel van de Heilige Geest. Tu cuerpo se convierte en el templo del Espíritu Santo. U wordt verzegeld met de Heilige Geest. Eres sellado con el Espíritu Santo. Als de Heilige Geest in jou komt leven, Cuando el Espíritu Santo viene a vivir en ti, dan zegt God, dice Dios, hij is van mij. Él es mío. Hij behoort tot mij. Él pertenece a Hij mí. is mijn eigendom. Él es mi propiedad. Hoe weet je dat? ¿Cómo pues puedes saberlo? Mijn Heilige Geest leeft in hem. Porque el Espíritu Santo vive en Él. Als je de Heilige Geest niet hebt, Si no tienes el Espíritu dan Santo, ben je ook niet gered. quiere decir que no eres salvo tampoco. Hoeveel kunnen hem prijzen? ¿Cuántos pueden alabarle? En kijk wat hij hier zegt in Y, vers 14. y mira lo que dice aquí en el versículo 14. Die een onderpand is van onze erfenis. Que es las aras de nuestra herencia, Tot verlossing van het volk hasta la redención de la posesión adquirida, dat hij zich
verworven heeft tot lof zijner heerlijkheid. que Él adquirió para la alabanza de su gloria. Hij zegt hier, Dice aquí, de Heilige Geest is een onderpand. el Espíritu Santo es una prueba. In andere vertaling, En otra traducción, el in het Engels, vers 14 zegt het zo in het Engels. en el inglés, versículo 14, dice así. Is hartstikke klein, daarom moet ik zo. Es muy pequeño, por eso tengo que enfocarme. The Spirit is the down payment of our inheritance. El Espíritu Santo es el depósito de nuestra herencia. Bijvoorbeeld, Por ejemplo, als je een auto gaat huren, cuando tú vas a alquilar un carro, meestal vragen ze jou voor je creditcard por lo general te piden por tu tarjeta de crédito of je moet $1000 achterlaten. o tienes que dejar $1000 atrás. Ze willen dat als onderpand, Quieren tener eso como garantía, als zekerheid, como seguridad, dat hij de auto weer zal terugbrengen. que tú regresarás al carro. Anders krijg je $1000 niet meer. Si no, no conseguirás tus $1000 de Amén. vuelta. Zo ook. Así también, Wij zijn van God. somos de Dios, Wij behoren tot God. pertenecemos a Dios. En het bewijs is Y la prueba es dat God ons zijn Heilige Geest heeft gegeven. que Dios nos ha dado el Espíritu Santo. Het is een onderpand. Es una garantía, Het is van God. y viene de Dios. Jezus heeft het ons gezegd. Jesús nos ha dicho, Ik ga naar mijn Vader. voy al Padre, Ik ga daar alles klaarmaken. voy a prepararlo todo. En wanneer ik klaar ben, Y cuando estoy listo, zal ik terugkomen. regresaré. Maar tot die tijd Pero hasta ese zal ik je entonces, de Heilige Geest geven. te daré el Espíritu Santo. Het is een bewijs Es una prueba dat je mijn zoon bent. que eres mi hijo. Het is een bewijs Es una dat prueba je mijn dochter que bent. eres mi hija. Je bent van mij. Eres mío. Niemand kan je aanraken. Nadie te puede Want je tocar behoort tot God. porque tú perteneces a Dios. Hoeveel kunnen hem prijzen? ¿Cuántos Halleluja. pueden adorarle? In een ander Nederlands, En un otro holandés, of een andere Bijbelvertaling, en un otro traducción de la Biblia en holandés, zegt het zo. dice así: En niet alleen wij, y no solamente nosotros, maar ook u, pero también vosotros die de waarheid hebt gehoord, que han oído la verdad het goede nieuws dat uw redding is. de las buenas nuevas que usted es salvo. Toen u Christus ging geloven, Cuando creísteis en Jesús, gaf God u de Heilige Geest, le ha dado Dios el Espíritu Santo, die hij had beloofd als een bewijs dat u van Christus bent. que Él ha prometido como muestra que perteneces a Cristo. Kijk wat deze vertaling zegt, Mira lo que esta traducción dice, dat God u de Heilige Geest heeft que gegeven Dios les ha dado el Espíritu Santo als bewijs como prueba dat u van Christus bent. que son de Cristo. Indien u van Christus bent, Y como ahora sois de Cristo, dan heeft u de Heilige Geest die in u woont, leeft. tienen el Espíritu Santo que habita en vosotros. Hoeveel hebben de Heilige Geest? ¿Cuántos tienen el Espíritu Santo? En in vers 14 zegt hij, Y en el versículo 14 dice deze geest in ons is een borg que, voor wat God ons allemaal zal geven. que este Espíritu es una garantía de lo que Dios, de todo lo que Dios nos va a dar, Aan zijn eigen volk. como su propio pueblo. Het is een borg. Es una garantía. Wanneer wij vroeger, voor 10-10-10, Antes del 10-10-10, wanneer wij iemand een vergunning gaven, de IND dan, cuando la inmigración le daba un permiso a alguien, wij eisten een borg. nosotros exigíamos un depósito. Je moest een som geld achterlaten Tenías que dejar un montante de dinero atrás voor het geval por si acaso
je geen vergunning meer hebt que tú ya no tienes un permiso en je zegt ik heb geen geld, y dices no tengo dinero, dan kunnen we dat geld gebruiken om een ticket voor jou te kopen om naar je land te sturen. y podríamos usar ese dinero para comprar un pasaje para hacerte regresar a tu país. Het was een borg, Era un het was depósito, een zekerheid. era una seguridad. Halleluja. En hier zegt God, Y aquí dice Dios, hij heeft de Heilige Geest gegeven Él nos ha dado el Espíritu Santo als borg, como garantía dat op een gegeven moment, que en un momento dat dado, wij op een dag que en cierto día, naar onze hemelse huis zullen gaan. que regresaremos a nuestro hogar celeste. Hoeveel kunnen hem prijzen ¿Cuántos vanavond? pueden alabarle en esta noche? Prijs de Heer vanavond, Alaba halleluja. al Señor en esta De noche. Heilige Geest is een borg, El Espíritu Santo es una is garantía. een zekerheid. Es una garantía, es una Dat wij seguridad tot God behoren. que nosotros pertenecemos a Dios. En wanneer hij terugkomt, Y cuando Él regrese, komt hij zijn bezitting tot zich nemen. Él tomará su posesión a sí mismo. Amen, broers en zusters. Amén, mis Dus hermanos. dan komt hij ophalen Pues Él vendrá a buscar al degenen die vol zijn met de Heilige Geest. todos aquellos que están llenos del Espíritu Santo. Al degenen die de Heilige Geest hebben ontvangen. Todos aquellos que han recibido el Espíritu Santo. Hoeveel kunnen hem prijzen vanavond? ¿Cuántos pueden alabarle en esta noche? Jezus leeft. Jesucristo vive. In Handelingen hoofdstuk 2. En Hechos capítulo 2, Halleluja, prijs de naam van de Heer. alaba el nombre del Señor. Gloria a Dios, aleluya. Jezus leeft. Jesús vive. Handelingen 2 vers 37. Hechos capítulo 2, versículo 37. Het woord van God zegt in Handelingen 2 vers 37. La palabra de Dios dice en Hechos capítulo 2, versículo 37. Toen zij dit hoorden, Al oír esto, werden zij diep in hun hart getroffen. se compugieron de corazón En zij zei tot y Petrus dijeron a Pedro en de andere y a apostelen: los otros apóstoles, wat moeten wij doen, mannen, broeders? ¿qué haremos, varones hermanos? Dit was de dag van Pinksteren. Este fue el día del Pentecostés. Ik denk in het Spaans, denk ik. Pienso en el español. En ik ben bezig met het vertalen van Spaans papiaments naar Nederlands. Halleluja. Y estoy traduciendo del holandés del español al papiamiento y del papiamiento al holandés. Op de dag dat God een Heilige Geest heeft gestort op deze wereld, El día que Dios derramó el Espíritu Santo sobre esta tierra, 50 dagen nadat hij was opgenomen, 50 días después que Él fue levantado, heeft hij zijn Heilige Geest gestort. Él derramó su Espíritu Santo. En ze werden vervuld met de Heilige Y Geest. fueron llenos del Espíritu Santo. En ze begonnen een andere taal te Y spreken. empezaron a hablar en otras lenguas. De gehele buurt heeft dat gehoord. Todo el barrio oyó eso. En ze kwamen naar buiten, ze kwamen naar het huis van Petrus toe. Y vinieron a la casa de Pedro Om te zien wat er daar gebeurde. para ver lo que sucedía ahí. Er zijn mensen die zich schamen om de tongentaal te spreken. Hay personas que tienen vergüenza de hablar lenguas. Maar wanneer God de tongentaal voor het eerst heeft uitgestort, Pero la primera vez que Dios derramó esas lenguas, hij heeft het op een manier gedaan hizo eso en una manera dat de gehele buurt dat kon horen. que todo el barrio podía escucharlo. Er zijn mensen die schamen wanneer ze dansen in de Heilige Geest. Hay personas que se avergüenzan cuando danzan en el Espíritu. Wanneer wij dansen in de Heilige Geest, Cuando danzamos en el Espíritu, het is God die ons raakt. es el Señor que nos toca. Het is een kracht die ons raakt. Es un poder que nos toca. En omdat het zo machtig is, Y porque es tan poderosa, ons lichaam kan dat niet tegenhouden. nuestro cuerpo no puede detener eso. Daarom bewegen wij op een manier dat de Heilige Geest ons stuurt. Por eso nosotros movemos en la forma que el Espíritu Santo nos mueve. Amen, broers en zusters. Halleluja. En God heeft zijn Heilige Geest uitgestort, Y Dios ha derramado de su Espíritu Santo zodat iedereen het kon zien. para que todos lo pudieran ver. Ik schaam me niet om te zeggen dat ik kind van God ben. No me avergüenzo para decir que soy hijo de Dios. Ik schaam me niet om een tongentaal te spreken. No me avergüenzo para hablar lenguas. Ik schaam me niet om te dansen in de Heilige Geest. No me avergüenzo a danzar en el Espíritu. Het is een voorrecht. Es un privilegio. Het is een
privilege Es un privilegio dat hij die de hemel en aarde heeft que geschapen aquel que hizo los cielos y la tierra mij aanraakt, me toca, mij vult, me llena, mijn stembanden gebruikt om een andere taal te spreken. que usa mis cuerdas vocales para hablar en otras lenguas. Het is een voorrecht, Es un halleluja. privilegio. Het is een voorrecht om kind van God te zijn. Es un privilegio ser hijo de Dios. Hoeveel kunnen hem prijzen vanavond? ¿Cuántos pueden alabarle en esta noche? Jezus leeft. Jesús vive. Jezus leeft. Jesús vive. Halleluja. En God heeft zijn Heilige Geest uitgestort. Y Dios derramó de su Espíritu Santo. En 120 waren aanwezig. Y 120 estaban ahí presentes. En ze zijn allemaal begonnen te spreken in een andere taal. Y todos empezaron a hablar en nuevas lenguas. Kan je dat voorstellen? ¿Puedes imaginarte eso? Als vanavond God zijn Heilige Geest uitstort. Que Dios derrame su Espíritu Santo en esta noche. En dat wij allemaal hier beginnen een andere taal te Que spreken. todos nosotros aquí empecemos a hablar en nuevas lenguas. Hoe zal dat zijn? ¿Cómo sería eso? Ik verlang dat, halleluja. Deseo eso, anhelo Ik eso. verlang dat God vanavond zijn Heilige Geest uitstort op iedereen in deze plaats. Anhelo que Dios derrame su Espíritu sobre todos. Halleluja. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Een keer was er een conventie, broeders en zusters. Una vez hubo una convención, hermanos. Halleluja. We gaan verder. En toen, degene die daar, de buren dit zagen, Y cuando los vecinos vieron esto, want de mensen die van roddeling houden, bestonden altijd. porque la gente que le gusta el chisme siempre existieron. Ze zijn daar naartoe gekomen om te kijken wat gebeurt er. Ellos vinieron para ver qué sucedía ahí. De hele buurt was naar buiten gekomen. Todo el barrio vino hacia afuera. En ze zagen Petrus in een andere taal Y spreken. vieron a Pedro y los demás hablar en otras lenguas. En Maria had een hoofddoek. Y María tenía un velo. En wanneer de Heilige Geest op haar is gekomen Y cuando el Espíritu Santo vino sobre ella en ze begon te dansen, y empezó a danzar, het hoofddoek van Maria vloog weg. y el velo de María voló. En ze zag iedereen bewegen in de Heilige Geest. Y vio que todos estaban moviéndose en el Espíritu. Kan je het voorstellen? Denk even, probeer het even in te denken. Trata de imaginarte eso. 120 mensen 120 personas onder de zalving van de Heilige Geest bajo la unción del Espíritu Santo, spreken in een andere taal. predicando en otros idiomas, Spreken in een andere taal. hablando en otras lenguas. Iedereen door elkaar. Todo el mundo ahí. Iedereen door elkaar. Todo el mundo entre sí. Amén. Envueltos, amén. Dus iedereen sprak tegelijk de tongentaal. Pues todo el mundo hablaba a la misma vez las lenguas, diferentes lenguas. Halleluja, prijs de naam van de Heer. Hoeveel kunnen hem prijzen, halleluja. ¿Cuántos le pueden alabar? Bijvoorbeeld Polanco was tongentaal aan het spreken. ¿Quién? Polanco. Ok, hermano Polanco estaba hablando en lenguas. Broeder Johnny ook. Y el hermano Johnny también. Zuster Jacqueline ook. Y la hermana Jacqueline también. Santa ook. Y la hermana Santa también. Daniel ook. Y el hermano Daniel también. Arjen ook. Y la hermana Arleán también. Ingrid Y la ook. hermana Ingrid también. Halleluja! Kan je dat voorstellen? ¿Puedes imaginarte eso? Zeg ja! Di sí. Ja! Sí. Door geloof, Yo lo halleluja! creo. Ik geloof dat! Yo creo eso. Ik wil dat! Quiero eso. Zal het zien! Lo veré. Vanavond wil ik dat! En esta noche lo quiero. Het is mogelijk! Es posible. Het is mogelijk! Es posible. Open je denken, Rebesaya! Ay, Ramakabaya! Open je hart! Abra tu corazón. Open je hart! Abra tu corazón. Open je geest Abra vanavond! tu espíritu. God wil deze kerk vullen met zijn Heilige Geest! Dios quiere llenarte con su Espíritu Santo. Aan zijn naam glorie! A su nombre la gloria. Aan zijn naam alle Heer en glorie, Rebesaya! A su nombre toda la honra y toda la gloria. Halleluja! Halleluja!
Als je wil dansen in de Heilige Geest, dans maar. Si quieres Halleluja. danzar en el Espíritu, dance. Als je een gevoel krijgt om een andere taal te spreken, spreek die andere taal. Tienes Halleluja. ese sentir para hablar en lenguas, hable. Halleluja. De ushers hier in deze plaats Los ujieres aquí en este lugar zullen niet tot jou komen om te zeggen stoppen, stoppen, stoppen. no vendrán a ti para decirte para. Halleluja. Er was een keer een conventie, broeders en Una vez zusters. hubo una convención, hermanos, Half dood, halleluja. medio muerta. Alabanza al Señor. Gloria, Prijs de naam van de Heer. alaba el nombre del En op Señor. een gegeven moment heeft God zijn Heilige Geest uitgestort. Y de repente el Señor derramó de su Espíritu Santo. En één begon te dansen. Sta op. Y uno empezó a danzar. Levántese. Sta op. Sta op. Levántese. Nee, ga daar staan. Párese ahí. Sta op. Párese. Sta op. Párese. Sta op. Párese. En de Heilige Geest was uitgestort. Y ya el Espíritu Santo estaba derramándose. En ze begonnen te Y dansen. empezaron a danzar. En de ushers renden. Y los ujieres corrían. Niet dansen, niet dansen, niet No, no dansen. dances, no dances, no De andere dances. begon te dansen. Y el otro empezó a danzar. Niet dansen, niet dansen, niet No dansen. dances, no Om ze dances. te stoppen, halleluja. Para En pararles. de kracht van God stoppen. Prijs de naam van de Heer. Alaba el nombre del Señor. Halleluja. Aleluya. Ik vraag me af. Y me pregunto, Hoe hebben zij dat gedaan? ¿cómo hice eso? Hoe hebben zij het gedaan? ¿Cómo hicieron eso Op de dag van Pinksteren. en el día de Pentecostés? Toen 120 onder deze zalving waren. Cuando esos 120 estaban bajo esa unción. Broeder Paul, Hermano Paul, als je usher was in die tijd. si hubiera sido ujier en aquel entonces, Na die dienst, después de ese culto, was je bek af. serías cansadísimo. Kunnen we plaatsnemen. Pueden sentarse. Prijs de naam van de Heer. Alaba el nombre del Señor. En toen iedereen dit zag, Y cuando todos vieron esto, zeiden deze mensen zijn gek. dijeron, estas personas son locos. Als je hierin bent en denkt dat we gek zijn, Y si tú estás aquí dentro y piensas que somos locos, ja, we zijn gek voor Jezus. sí, somos locos para Cristo. Halleluja. Wanneer wij dansen in de Heilige Geest, Cuando danzamos en el Espíritu Santo, ze zeggen dat is gekheid. dicen que es locura. We zijn gewend met bachata. Want si se joven me bachata, ta, cha, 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 cha. Dat is je vlees. Eso es tu carne. De Heilige Geest danst niet conform je vlees. Porque el Espíritu Santo no dance de acuerdo a tu Hij carne. beweegt je zoals hij het wil. Él te mueve como Él lo quiere. Halleluja! Aleluya. Het is een sein dat hij het heeft overgenomen. Es un señal que Él tomó control. Amen. Amén. Halleluja! Gloria a Dios. In de wereld, En el mundo, toen we naar feesten gingen, cuando íbamos a en fiestas dan ging je dansen, y bailábamos, de man leidde het liedje, of niet? el hombre era aquel que guiaba el cántico. Maar in de Heer Pero en el Señor dansen we niet meer. no danzamos más. En wanneer wij dansen, Y cuando danzamos, is de Heilige Geest die ons leidt. es el Espíritu Santo que nos Hij guía. beweegt ons. Él nos mueve We gaan daar waar hij ons heen stuurt. hasta donde Él nos manda. Amen, broers en zusters. Amén, hermanos. En toen het buurt Y cuando el barrio dit zag, vio esto, zeiden, hè? dijeron, ah, Juni is dronken. Juni está borracho. Ik zei het toch? Te dije o no. Hij was een dronkaard voor zijn bekering en kijk wat hij nu doet. Él era un borracho antes de convertirse y mira lo que hace ahora. Iedereen bewoog Porque todo el mundo se movía op een manier de una forma dat zij niet gewend waren. que no estaban acostumbrados. Dit is geen bachata. Esto no es una Dit bachata. is geen reggae. Esto no es un Dit reggae. is geen soca. Esto no es un Dit soca. is geen merengue. Esto no es un Dit merengue. is geen salsa. Esto no es una salsa. Dit is de zalving van de Heilige Esta es Geest. la unción del Espíritu Santo. Dit is de kracht van God. Este es el poder de Dios. Halleluja. Aleluya. En toen stond
Entonces se paró Pedro En Petrus zei tot hun: y Pedro les dijo, luister, escúchenme, broeders en zusters. hermanos, Deze mensen zijn niet dronken. estas personas no son borrachos. En in vers 33, Y en el versículo 33, ze zijn niet dronken. no están borrachos, Want het is 9 uur in de ochtend. porque son las 9 de la mañana. Dit is wat God heeft beloofd. Esto es lo que Dios ha prometido, Dat in de laatste der tijden hij zijn heilige geest zal uitstorten. que en los últimos tiempos Él derramaría de su Espíritu Santo Over zijn zonen, over zijn dochters. sobre sus hijos e hijas. En in vers 33 zegt hij. Y en el versículo 33 dice, En hij begon hun te prediken. y empezaron a predicar. En hij begon hun te prediken. Y Él empezó a predicarles. Hij begon hun te prediken over Jezus Christus. Empezó a predicarles de Jesucristo, De Zoon van God. el Hijo de Dios, God. Dios, Die naar deze aarde is que gekomen. vino a esta tierra Om deze wereld te redden. para salvar este mundo. Hij was in het midden van jullie. Él estuvo en medio de ustedes. En Petrus zei tot hun. Y Pedro les dijo, Jullie hebben hem gekruisigd. ustedes lo crucificaron, Jullie hebben hem vermoord. ustedes lo mataron. Halleluja. En in vers 37 Y en el versículo 37 zegt het woord van God. dice la palabra de Dios, Toen zij dit hoorden. cuando ellos oyeron esto, Petrus onder zalving van de Heilige Geest. Pedro, bajo la unción del Espíritu Santo, Preekt het woord van God. predica la palabra de Dios. En toen zij dit Y hoorden, cuando oyeron esto, werden zij diep in hun hart getroffen. se compugieron de corazón. Ze hadden berouw Tenían arrepentimiento. van datgene wat zij hebben gedaan. Tuvieron pena de lo que hicieron. En ze zeiden tot Petrus en de andere apostelen: Y dijeron a Pedro y a los demás apóstoles, wat moeten wij doen, mannen en broeders? varones hermanos, ¿qué haremos? Wat de Heilige Geest doet, halleluja. Lo que hace el Espíritu Santo. Wat de Heilige Geest doet. Porque el Espíritu Santo hace Wat de Heilige Geest doet. lo que hace el Espíritu Santo. Halleluja. Wat moeten wij doen, mannen en broeders? ¿Qué tenemos que hacer, hermanos, hermanos? Toen de andere apostelen dit hoorden, Cuando los demás apóstoles oyeron ze esto, zeiden: yes. dijeron sí. Halleluja. Prijs de naam van de Heer. Aleluya. Alaba el nombre del Señor. ¿Qué tenemos que Ze hacer? waren geraakt door de Heilige Geest. Fueron tocados por el Espíritu Ze Santo. waren overtuigd van hun zonde. Estaban convencidas de su Ze pecado. waren overtuigd dat ze zondaar waren. Estaban convencidos que eran pecadores. Ze hadden die behoefte van een redder. Tenían necesidad de un Salvador. En Petrus antwoordde hun: Y Pedro les contestó, bekeert u en ieder van u laat zich dopen in de naam van Jezus Christus. arrepentíos y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo. Berouw Arrepentimiento en daarna bekering. y después conversión. Berouw Arrepentimiento van je zondige leven. de tu vida de pecado En tot bekering komen. y convertirse. Je rug draaien naar de zonde toe. Dar la espalda a tu pecado. Prijs de naam van de Heer. Alaba Halleluja. el nombre del Señor. Als je berouw hebt, Si te arrepentiste, dan ga je niet hetzelfde leven leven. no vas a vivir la misma vida. Bekeert u en ieder van u laat zich dopen in de naam van Jezus Christus. Conviértase y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo Tot vergeving van uw zonde. para perdón de los pecados. En luister hier. Y escuchen bien. En gij zult de gave des Heilige Geestes ontvangen. Y recibiréis el don del Espíritu Santo. En ieder die gered is. Todos que son En salvos ieder die tot bekering is y gekomen. todos que se han convertido Ontvang de Heilige Geest. recibirán el Espíritu De Santo. Heilige Geest komt in je leven. El Espíritu Santo viene en tu vida. Je lichaam wordt de tempel van de Heilige Tu Geest. cuerpo se convertirá en el templo del Espíritu Halleluja. Santo. Hoe wil ik hem prijzen? ¿Cuántos pueden alabarle? Halleluja. Gloria a Dios. In Johannes 14. En el libro de San Juan 14, En daar zullen we eindigen vanavond. y ahí vamos a terminar en esta noche. Halleluja. Het bewijs dat je gered bent. Het bewijs dat je gered bent. La prueba que eres salvo. Johannes 14 vers 15. San Juan 14, versículo 15. Zegt het woord van God. Dice la palabra de Dios. Wanneer gij mij lief hebt, zult gij mijn geboden bewaren. Si me amáis, guardad mis mandamientos. Zijn mensen zeggen dat ze van God houden.
Hay gente que dice que aman a Dios en nog steeds zijn ze een dronkaard. y todavía son borrachos. Ik hou van God. Amo a Dios En nog steeds leven ze in hoererij. y todavía viven en fornicación. Ik hou van God. Amo a Dios En nog steeds hebben ze een tweede vrouw. y todavía tienen una segunda mujer. Ik hou van God. Amo a Dios En nog steeds stelen zij. y todavía roban. Ik hou van God. Amo a Dios En nog steeds leven ze in vijandschap met hun buren. y todavía tienen contiendas con sus vecinos. Maar het woord van God zegt vanavond. Pero la palabra de Dios dice en esta noche, Wanneer gij mij lief hebt, cuando vosotros me amáis, zult gij mijn geboden bewaren. guardaréis mis mandamientos. Niet cuando, si me amareis. Si me amáis, guardad mis mandamientos. En ik zal de Vader bidden. Y yo rogaré al Padre En hij zal u een andere trooster geven. y os dará otro consolador Om tot een eeuwigheid bij u te zijn. para que esté con vosotros para siempre. Jezus zegt, Jesús dice, indien u mij gehoorzaam, si ustedes me obedecen, ik zal tot de Vader bidden. oraré al Padre En ik zal u een andere trooster. y les daré otro consolador. Él Nos dará otro consolador. Jezus was een trooster. Jezus was een trooster. Jesús era un consolador En hij zegt, y dice él, de Vader zal u andere trooster geven. el Padre os dará otro consolador. Want Jezus is God. Porque Jesús es Dios En de Heilige Geest is ook God. y el Espíritu Santo también es Is een Dios. andere trooster. Es un otro consolador. En luister goed. Y escuchen bien, De geest der waarheid. el Espíritu de verdad, Die de wereld niet kan ontvangen. al cual el mundo no puede recibir. De wereld heeft niet de Heilige Geest. El mundo no tiene el Espíritu Santo. Degenen die niet tot bekering zijn gekomen, Aquellos que no han venido al arrepentimiento zijn geen tempel van de Heilige no Geest. son un templo del Espíritu Santo. Hoeveel kunnen hem prijzen? ¿Cuántos pueden alabarle? De geest der waarheid. El Espíritu de verdad, Die de wereld niet kan ontvangen. al cual el mundo no puede recibir, Want zij ziet hem niet. porque no le ve, En kent hem niet. ni le conoce. Maar u en mij. Pero vosotros y yo, Maar gij kent hem. pero vosotros le conocéis, Want hij blijft bij u. porque mora con vosotros En zal in u zijn. y estará en vosotros. Hij blijft bij u. Mora con vosotros En zal in u zijn. y estará en vosotros. Ik zal u niet als wezen achterlaten. No os dejaré huérfanos, Ik kom tot u. vendré a vosotros. Een wezen Un huérfano is iemand die geen vader of moeder heeft. es alguien que no tiene a madre ni padre. Hij heeft geen vader en geen moeder. No tiene madre, no tiene padre. Hij heeft geen toekomst. No tiene futuro. En Jezus zegt, Y Jesús ik dice, ga, voy, maar ik zal u niet als wezen mas achterlaten. no os dejaré huérfanos. Ik zal mijn Heilige Geest storten. Derramaré de mi Espíritu Santo Als bewijs como prueba dat u een hemelse vader hebt. que ustedes tienen un Padre celestial, Onze vader God. nuestro Padre Dios. Het bewijs dat u gered bent, La prueba que usted es salvo is omdat de Heilige Geest in u woont. es porque el Espíritu Santo habita en ustedes. Hoeveel hebben de Heilige Geest vanavond? ¿Cuántos tienen el Espíritu Santo? We kunnen opstaan vanavond. Podemos Halleluja. ponernos de pie en esta noche Prijs de naam van de y Heer. alaba el nombre del Señor. Het altaar is open. Halleluja. El altar está abierto. Als u naar het altaar wil komen Si quiere venir al altar om tot God te bidden, para orar al Señor, dat Hij je vult met zijn Heilige para Geest, que te llene con su Espíritu Santo, voelt je vrij siéntate libre om deze plaats te benaderen. para acercar este lugar, Om te bidden tot je God para orar a tu Dios en tot onze Heer Jezus Christus. y a nuestro Señor Jesucristo. Halleluja. We zijn geen Aleluya. wezen. Nosotros no somos huérfanos, We zijn kinderen Gods. somos hijos de Dios. De Heilige Geest woont in ons. El Espíritu Santo vive en nosotros. Halleluja. Aleluya. En God wil je meer geven. Y Dios te quiere dar más. Niet alleen dat de Heilige Geest No hier sola- is. Niet alleen dat de Heilige Geest bij u is. No solamente que el Espíritu Santo está contigo,
Niet alleen dat de Heilige Geest in u woont. No solamente que mora en ti, Hij wil je ook vullen met zijn Heilige Él Geest. te quiere llenar también con su Espíritu Santo. Het altaar is open. Kom tot het El altaar. altar está abierto. Vengan En bid tot je God. y ore a tu Dios. Halleluja. Prijs de naam van de Heer. Alaba el nombre del Señor. Alleen, halleluja. Solamente tú puedes llenar mi corazón. Mi adoración es para ti. U alleen, halleluja. Solamente tú. Eres mi fuerza, mi escudo. Solamente tú puedes saciar mi corazón y mi adoración es para ti, Señor. Prijs de Heer vanavond, halleluja. Alaba al Señor en esta noche. Sluit je ogen Cierra tus ojos en spreek tot je God. y habla con tu Dios. En misschien heb je tijden meegemaakt. Y quizás pasaste tiempos, Misschien ga je door moeilijke tijden heen. quizás estás pasando por tiempos difíciles En je voelt God niet in je leven. y no sientes a Dios en tu vida. En misschien denk je Y quizás piensas dat de Heilige Geest je heeft verlaten. que el Espíritu Santo te ha abandonado. Nee, No, Hij is daar. Él está ahí. Hij heeft het beloofd. Él te ha prometido Als je tot bekering komt, que si te arrepientes, de Heilige Geest zal met u zijn. el Espíritu Santo estará contigo En zal in u zijn. y estará en ti. De Heer is met u vanavond. El Señor está contigo en esta noche. God Dios heeft zijn Heilige Geest gegeven. ha dado a su Espíritu Santo Als bewijs como garantía dat je zijn zoon bent. que eres su hijo, Dat je zijn dochter bent. que eres su hija. Beleid dit. Reconócelo, confiésalo. Beleid dit. Confiésalo. Beleid het vanavond. Confiésalo en esta Als je noche. jezelf leeg voelt, Si te sientes vacío, beleid vanavond. confiésalo en esta Ik ben noche. een kind van God. Soy un hijo de Ik Dios. ben een kind van God. Soy un hija de De Dios. Heilige Geest woont in mij. El Espíritu Santo habita en mí. Hef je stem, halleluja. Hef je stem. Alza tu voz En zeg tot de Heer. y dísele al Señor: Heer, vult mij vanavond. Señor, lléname en esta noche. Heer, vult mij Señor, vanavond. lléname en esta Ik noche. ben uw zoon. Soy tu hijo. Ik ben uw Soy dochter. tu hija. Vult mij vanavond. Lléname en esta Vult noche. mij beloofd. Tú me lo has prometido. Ik ga je zweren weg, Isaiah. Ik rabakei shakalalala, Isaiah. Waarom twijfel je nog steeds? ¿Por qué dudas todavía? Waarom twijfel je nog ¿Por steeds? qué dudas todavía? Ik ben je God. Soy tu Dios. Ik ben je Heer. Soy tu Señor. Ik ben je Heilige Geest. Soy tu Espíritu Santo. Halleluja. Beleid mij vanavond. Schreeuw tot mij. Grítalo. Beleid vanavond. Confiésalo. Ik ben een kind van God. Soy un hijo de Dios. Heere Jezus. Señor Jesús, Raak mij aan vanavond. tócame. Heere Jezus. Señor Jesús, Raak mij aan vanavond. tócame. Heere Jezus. Señor Jesús, Hier ben ik. aquí estoy. Ik ben uw tempel. Soy el templo. Raak mij vanavond. Tócame en esta Raak mij noche. vanavond. Tócame en esta Raak mij noche. vanavond. Tócame en esta Open de noche. mond, halleluja. Abre tu boca. Heere Jezus. Señor Jesús. Heere Jezus. Señor Jesús. Raak mij vanavond. Tócame en esta noche. Halleluja. Prijs de naam van de Heer. Alaba el Halleluja. nombre del
al Señor. Hef je hand omhoog en prijs de Heer vanavond. Cierra tus ojos y alaba al Señor. Oh, prijs de Heer, halleluja. Alaba al Señor. Prijs de Heer. Alaba al Señor. Prijzen u, halleluja. Te alabamos, Señor. Wij prijzen u Te vanavond. alabamos, Señor. U verdient alle lofprijzing. Tú mereces toda gloria. U bent de Heer de Heeren. Tú eres Señor de Koning der señores. koningen. Tú eres Rey. Wij leven de laatste dagen. Wij leven de laatste dagen. Vivimos en los últimos tiempos. Halleluja, prijs de naam van de Heer. Alaba el nombre del Señor. Prijs de naam van de Heer. Alaba el nombre del Señor. Dank u Jezus, dank u Gracias, Jezus. Señor. Dank u Jezus. Gracias, Geef Señor. hem dank vanavond. Dele gracias. Dank u Jezus. Gracias, Señor Jesús. Dank u Jezus. Gracias, Jesús. Dank u Jezus. Gracias, Jesús. Halleluja. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Prijs de naam van Jezus. Alaba el nombre del Señor. Prijs de naam van Alaba el Jezus. nombre del Señor. Hij is mijn Heer. Él es mi Señor. Hij is mijn redder. Él es mi Salvador. Hij is mijn Él es trooster. mi consolador. Hij is mijn Él es God. mi Dios. Ik prijs de naam van Jezus. Alaba el nombre del Señor Jesús. Halleluja. Aleluya. Halleluja. Aleluya. Halleluja, dank u Jezus. Dank u Jezus. Gracias, Jesús. O Heer Jezus, Señor Jesús, ik vraag u Jezus te pido, een Jesús, speciale zegening una bendición especial voor al deze mensen para todos aquellos die vanavond ons volgen, que halleluja, nos están siguiendo en esta via noche Facebook en YouTube. en Facebook y en Oh YouTube. kerk, bid met mij vanavond, halleluja. Te pedimos en esta noche. Oh kerk, bid met mij vanavond. Iglesia, ora conmigo en esta noche. Halleluja, prijs de naam van de Heer. Alaba el nombre del Señor. Oh Vader Heer. Oh Vader Heer. Padre, Señor, Padre. Raak Igor Campañar, Toca Igor Campañar, Señor. Raak Rodolf Pens, halleluja. Toca Radolf Penso, Señor. Raak Veronica Samaroy. Toca Verónica Samaoya. Vader, Angeline Brutal Aishelin Brutal staat voor u. está delante de U ti. kent haar Tú hart. la conoces, U Señor. weet wat zij nodig heeft Tú vanavond. sabes lo que ella necesita. Ik bid u. Te Ik pido, smeek u. te ruego, Raak Brutal aan vanavond. tócala, Señor. Oh, Jibo Zimmerman daar in Nederland. Chivo, Vader. se mi hermana allá en Holanda. Raak mijn neef aan. Tócale, Señor. Raak Jibo aan vanavond. Ik Toca, smeek. Chivo, Señor. Vader Jonathan Engelhard. Padre Jonathan Engelhard, Raak hem aan. tócale, Señor. Vader Antonia Zimmerman daar in Nederland. Antonia Zimmerman, allá en Holanda. Raak haar aan. Tócala, Señor. Jibo zegt tot ons. Y Chivo nos dice, Dank u Heer. gracias, Señor. Groetjes. Y saludos. Igor Campagnard vanuit Curaçao zegt. Igor Campañar nos dice, God zegen al mijn broeders en zusters. que Dios bendiga a todos mis hermanos y hermanas. Groeten vanuit Curaçao. Saludos desde Curazao. Bella Paulina in Nederland zegt. Bella Paulina en Holanda dice, God zegen bendiciones vanuit Nederland Den Haag. desde Den Haag, Holanda. Hier iemand anders zegt. Aquí dice otra persona, Dank je wel voor deze speciale Nederlandse uitzending. gracias por gracias por este servicio especial en el holandés. Gods woord geeft rust. La palabra de Dios da paz. Vandaag in Breda in het ziekenhuis is opgenomen. Hoy en Breda, en el hospital, está Nee, vooral nu de eerste patiënt met het coronavirus. Vandaag in Breda in het ziekenhuis is opgenomen. especialmente ahora que el primer paciente de la coronavirus está en el hospital. Wij vertrouwen op Confiamos Gods bescherming en la protección de Dios en zijn niet verontrust. y no estamos preocupados. God is groot. Dios es grande. Kunt u vanavond voor ons in Breda bidden? Puede orar para nosotros en Breda. Laten we gaan bidden voor Breda. Halleluja. Vamos a orar para Breda. Laten we gaan bidden voor deze wereld. Vamos a orar por este mundo. Het woord van God heeft ons gezegd. La palabra de Dios nos ha dicho, Heeft ons gewaarschuwd.
nos ha advertido dat in de laatste dagen que en los últimos tiempos deze dingen zullen zijn. estas cosas acontecerían, Maar het is nog niet de einde. pero todavía no es el fin. Maar laten wij bidden. Pero oremos. Het woord van God zegt La palabra de Dios dice dat de verstandigen, que los entendidos, dat de intelligenten que los entendidos zullen schijnen. resplandecerán. Het is nu de tijd Ahora es el tiempo voor de kerk om op te staan. para la iglesia Om levantarse, deze wereld te laten zien. para mostrarle a este mundo: Er is een levende God. hay un Dios vivo, Er is een levende hay God. un Dios vivo. Deze coronavirus. Este coronavirus. Irabakaisaya. Aisatai kaisaya. Irabasaya. Aikabaisaya. In Jezus' naam. En el nombre de Jesús, Vader, bidden wij u. Padre, te oramos, te Por pedimos Breda. para Breda, Voor de patiënten met coronavirus. por estos pacientes con el virus de corona. Wij vervloeken deze virus. Maldecimos este virus. Wij bevelen deze virus om los te laten. Ordenamos este virus para soltar. Wij bevelen gezondheid. Nosotros ordenamos sanidad. In de naam van Jezus. En el nombre de Jesús. In de naam van En Jezus. el nombre de Jesús. In de naam van En el Jezus. nombre de In Jesús. de striemen van Jezus. Maestra. In de striemen van En Jezus. por las llagas de Jesús. En las llagas de Cristo. En de streamen van Jezus. Verklaren wij Declaramos genezing. sanidad. Halleluja. Rebeswetaya. Gloria. Urabakeisweya. Urabakai. Iglesia, clama a Dios. En el nombre de Jesús. En el nombre de Cristo. Reprendemos toda enfermedad. Reprendemos de este coronavirus. Reprendemos este demonio. En el nombre de Jesús de Rebeisaya. Utakai Shwerebekaya. Urabakai Seya. Aisebekeya. Urabakai Bebeisaya. En Jezus' naam. En el nombre de Jesús. In Jezus' En el naam. nombre de Jesús. Twijfel niet in de Heer. No dudes en el Señor. Twijfel niet in de No Heer. dudes en el Señor. Zoek God, halleluja. Busca al Señor. Het is de tijd om God te zoeken. Es el tiempo de buscar a Hij zal je Dios. beschermen. Él te protegerá. Hij zal je bewaren. Él te guardará Met zijn bloed, con su halleluja. sangre. Dank u, Jezus. Gracias, Jesús. Dank u, Jezus. Gracias, Geef Jesús. de Heer een applaus vanavond, Dale un halleluja. aplauso al Señor en esta noche. Dank u, Jezus. Gracias, Jesús. Dank u, Jezus. Gracias, Jesús. Dank u, Jezus. Gracias, Jesús. Het is uw tijd. Es tu tiempo. Het is de tijd van de kerk om op te staan. Es el tiempo para que la iglesia se Het is levante. de tijd om laten zien dat we dienen een levende God. Es tiempo de demostrar que servimos a un Dios vivo. Onze Heer leeft. Que el Señor vive. Onze Heer leeft. Nuestro Señor vive. Onze Heer leeft. Nuestro Señor vive. Nuestro Cristo vive. Onze Heer leeft. A su nombre. God zijn naam. A su nombre. God zijn naam. Dank u, Jezus. Gracias, Señor. Alle eer en glorie Toda la gloria y la honra behoren u toe. sean a ti. Dank u, Jezus. Gracias, Jesús. Dank u, Jezus. Gracias, Jesús. Wij nemen afscheid van al onze Facebookers en YouTubers. Nos despedimos de los que nos sintonizan por Facebook Dank u wel, Jezus. y YouTube. We kunnen Gracias, plaatsnemen Señor. vanavond. Podemos tomar asiento en esta